Khalidwe la mphatso. Mawu atsopano. Analangiza. A, N, A, L, A, N, G, I, Z, A. Khalidwe. K, H, A, L, I, D, W, E. Kudwala. K, U, D, W, A, L, A. Kukwiya. K, U, K, W, I, Y, A. Mophangira. M, O, P, H, A, N, G, I, R, A. Wozikonda. W, O, D, Z, I, K, O, N, D, A. Zipatso. Z, I, P, A, T, S, O. Tsiku lina amayi anagula zipatso zosiyanasiyana. Tidya nthawi yanji zipatsozi? Tinawafunsa amayi. Tidya madzulo ano, anayankha motero. Mchimwene wanga Mphatso anali wadyera. Iye anazemba ndikukadyako pang'ono chipatso chilichonse. Taonani zimene wachita Mphatso, anakuwa ulemu mchimwene wanga wina. Mphatso ndi wofuntha komanso wodzikonda, anatero. Amayi anakwiya naye Mphatso. Ifenso tinakwiya naye koma Mphatso sizinamukhudze. Kodi simumpatsa chilango Mphatsoyu? Anafunsa ulemu. Posachedwapa zimuvuta ameneyu, amayi anayankha motero. M'mimba mwanga mukupota, anadandaula Mphatso. Amayi anadziwa kuti izi zichitika. Zipatso zija zinayamba kumulanga Mphatso. Kenaka amayi analangiza kuti sibwino kudya mophangira. Mphatso anapepesa nati, sindidzachitanso. Tonse tinamukhululukira. Mafunso. Funso loyamba. Amayi anagula chiyani? Funso lachiwiri. Ndani anali wadyera? Funso lachitatu. Mchimwene wa Mphatso anali ndani? Funso lachinayi. Chilango cha Mphatso chinali chotani? Funso lachisanu. Amayi analangiza kuti chani?